Sentse botemenete ka tlhaka senko botemenete ntsene ku bila wara yangwe kesili amukelo ngoveni ya Tisala nakora ku Afrika Wa Vulavula ka Munghana Lonene FM Mandlakazi ni khalanga pet mathebola ni famba na Morgan Chibambo itisala nakora ku Afrika Wa Vulavula bela riqingho 0152971855 kutirhisa mathebola dp@sabc.co.za era Afrika Munghana i Twitter handle shendla leswaku hi kota ku twa ku n'wangulo we ka mhaka leyi nga ka yo wu famba wu ya tlhelo ri ngopfungopfu ka hi languta ka timhaka leti hi nga ka toho eka nhlekano wa siku ra namuntlha mingiseri wa Munghana Lonene FM timhaka leti hi nga ka tona ngopfungopfu eka nhlekano wa siku ra namuntlha timhaka leti hi langutaka timhaka ta Thendara endzhaku ka loko ku hetelele ku va na xiyimo lexiya xa ku va na swihehlo swa ku ongeti Thendara leti va nyikana hi xivona hina van'wana ho twa kunene hi ndlela yoyoleyo seke hi yo mhaka mingiseri wa Munghana Lonene FM ka swi hetelela swi endla leswaku swi tika ri hakunene loko swi ta ka timhaka ta Thendara va nyikana hi xivona kumbe vanghana va nghena hi maviti yan'wana ku tumberiwa hi wona evukungundwana ntsena byi nga kona kusuka la ka minga ka magomani kahle kahle azul 7 ijumisani mashava u rhumele Twitter handle hi ndlela yoleyo ri ka 0152971855 hi ku tumingisera kuwe u angula u ku yini ngarivali hi tirhisa Afrika Munghana i Twitter handle handle ka sweswo a hi tweneni kuwe u ri yini mingisera un'wana hi lo hleka Botkhat minjani? Epfukile minjani mani? Epfukile. A Khensa. Mi vulavula na Mhani Khensani xipalani Mbhekwana. Inkomo Mhani Khensani? Mina mani lava ni nga fona ni vulavula hi mayelana na matholele lama ya nga koho hala ka hina. Swi hlamuseleni hi swithu. Se le ka hina ku na mhaka leyiwani. Mukhanselara va hina loko ku ta ntirho laha community ntirho un'wana na un'wanyana mukhanselara ku na vanhu lava khokhosaku ni voho ku ri i va mani lava fanekele ku va va yisa ntirhweni handle ka ku va va lava na tindhumbi ku ya nangiwa mapasi so vanhu lava loko va ta va tekisa sweswo va fika va hoxa ntirhweni se va endla na leswi ku na vanhu lava va lavaku ku va ka structure nkarhi lowu hinkwawo mi kuma lero va ti hlawula ku va ka CPF va ti hlawula ku va ka civic va ti hlawula ku va ka tibuku ta muganga ku ri loko ntirho wu fika ku va voho lava va thoriwaka hi leswi swi endlisiwaka xiswona se sweswi hi karhele hi matirhelo lamawa ku fike Thendara hale ka hina ya patu ra pavement lera ku ta hi le xikarhi ka le ka Mandlakazi aka Afrika ri ya humelela Mbhekwana enkuweni emanqwaveni se va fike va thola loko va ku va ri va lava vanhu va 20 loko va ku va lava va 20 a tindhuneni virhangeli lebyi byi nga koho byi famba byi teketela maxaka ya voho na vanghani va voho na lava va nga ka structure leswi a hi nge i structure xa nkosi va hakerisa tibuku ta nkosi hina laha mugangeni a va hakeli voho loko ri na nkosi hina community loko va tlhela va loveriwa voho ya va hakelela hi ku ani va tirha tibuku leti a vele ku holeni ene ntirho lowu a wu karhata mara a hi na mhaka na swona se na loko ku fika ntirho sweswi ku nga fika ntirho va ri fanekele ku rhanga ku nghena lava va tirhaka tibuku ta nkosi leswi hina community hi kala ku hi nga swi laveki se va nga tsala list ya ku ringana 20 wa vanhu lava va vukungundzwani bya voho va lavaku voho ku ri hi voho va fanekele ku va tirha va tlhela va susa ku na vanhu va 80 lava va nga thoriwa va susa vanhu lava va 80 va va xokolela va hoxetela vanghani va voho laya ndzeni ka list liya ya vanhu lavaya loko hi vulavula na khanselara va hi byela ku na munhu loyi va nge i Chester a nga ka ANC na dokodela hi voho lava va rhangaku va khokasa na voho loko va dokodela na Chester va nga pfumeli ku langiwa hi mapasi va tisela vanhu voho va endla leswi va Chester va byela ku swona ku va Chester va le ka ANC loko vo ka va nga endli swona va ta hlongoriwa aka vikhanselara then ku ya hlawuriwa CLO masiva ku ri a vo fika va n'wi teka va yisa ti-CV then va fika va a pasa luya loko a pasini ka ye va n'wi veka khanselara aka mitirho lowu ve nge i linda wa ka masipala a ku i endlele yini ku humesa vito ra munhu wo karhi loyi a fanekelaka a ya tirha laya ku nga Claudius Manara
a hi lavi yena hina a hi lava Mandlovu a va CLO se mhani loyi a ku endla leswi masipala a lavaka swona hi veka munhu loyi a nga wini hi nga ka hi nga teki munhu loyi a kalaka a nga winangi eka hi veka yena va ku na siku na rin'we i nga ha tila ka Mandlakazi se hi na problem hikwalaho ka sweswo hi nge khanselara a va khansi list liya ya vanhu va voho na Chester ku thoriwa hi ndlela ya kahle un'wana na un'wanyana a ya dynamics a ya langa vanhu va nga tshami aka structure va tshamela ku lava ku kuma mintirho then leswi ni lava ku va Chester lava i yini va lava mi va vulaka hi mavito i yini i swirho swa yini swa ANC i swirho swa ANC Chester loyiwa a ri xandla xa mabalani loyi ve nge i Claudius a ri mabalani wa ANC se a tekela Claudius bala lebya bya ANC a lava ku va laha ku va a famba ku ti-conference ku va a kota ku xopaxopa swilo loko ku ri na swilo a rhangelela tanihiloko va muganga va swi tiva ku ri hi le ka ANC va fanekele va n'wi namarhela ku ti-RDP va ta kota ku tikuma hi ku va namarhela kasi a swi nikiwi swisiwana loko ku ri ti-RDP a ti nikiwi swisiwana le muganga wa ka hina a ku nikiwi swisiwana Ted Khalanga vhakachane a Mbhekwana na Mandlakazi mina ni ta famba ni mikhukhu leyi nga beleriwa khale n'wansati a nghena ndzeni ka yindlu na 5 wa vana va yena na swibyi va tlela koho i malembe va karhi va tshama ti-RDP leti akeriwi nga hantswa ku akeriwa munhu loyi a nga aka 3 room kumbe 4 room a karhi a ri na vana vambirhi se ni byele namuntlha xivilelonkulu xa n'we i ku mi lava ku mukhanselara loyi a tlhantlha list ku yiwa Dynamos ku ta kota ku thoriwa hi vuntshwa ka project leyiwani ya switina kambe ya patu kambe a mi tsakisiwi hi maendlelo ya swilo swi vula ku loko sweswiwani ho lava mukhanselara hi fanele hi lava na va ka masipala kumbe hi lava mukhanselara ntsene mi ta va mi tsakini a hi nge tsaki loko mo lava mukhanselara ntsena hi lava na meyara ku a ta hi byela ku hi swona leswi mukhanselara va tirhaka swona ka twanana na swona na vona na tiboholu hi pfulela tiboholu mara ku karhi ku hela van'wanyana hi leswi a nga va rhuma swona na xana meyara a swi vona ku ri khanselara na problem hi vona va ka ku tlhantlhe ANC a mugangeni wa hina ke loko va teka vanhu ku va teka youth league va vona fana na ntirhi hoxa laha ntirhweni youth league ya DA va yi byerile yi tisa na youth league ya IFF va yi byerile yi tisa na hi ku minhlangano yi tele mara yi fuma hi ANC lembe ni vulavulaka ni le ka ANC ni byeleka ku ta ANC ni humela 100 rand Chester loyi a tlhela na xiviti a nga ni niki mina o tshama ni karhi ni joyina va ri a ni fanelangi aka data ni va kona hi ku mehe a ni swi lavi swilo swa vukungundzwana fine board na maviti ya vona sweswi a ni na xitumbelelani ka tiko ra ka hina ni lava ku ri swilo swa vukungundzwana a swi heli ku tirheka swilo swa ntiyiso mativa hi tandla yini hi tandla so hi ta sweswi mi nga swi vula ni mi twile mani sweswi mi nga swi vula ni ta kombela ku mi hi pfuna ku lava mukhanselara wa n'wina kambe hi ta n'wi kuma hi ta kota ku n'wi vutisa swivutiso leswiwani hi n'wi twisa leswi a nga swi twi mara ni tshemba ku le ku swi tweni hi ku nongonoko lowu yingiseriwa hi vanhu vo tala kambe hi n'wi twisa leswi mi nga swi vula ivi hi twa ku i hlamula ku yini ivi hi ta kota ku yana le ka masipala hi ya kuma meyara hi twa ku vona va ri yini mhaka yo yeleyo kambe ka vula mintirho a ku fanele ku thoriwa vanhu lava lavaka mintirho ku nga ri na mhaka ku i le ka vandla rihi hi leswi swi nga xiswona ku ya hi mintirho leswi a xicomrade hi swo swi nga ri ku swona ku ya hi leswi va thorisiwaka swona vanhu loko vanhu ku ri ku muganga walowo mi twanane ku munhu ta ya hoxa swiphephani a ku hlawuriwa swiphephani swoleswo leyi ni nga yi twisiseki ngopfu mhani kumbexani mi nga se famba hi leya structure ni mi twi mi kha mi yi hlamusela kambe a ni lava ku tiva ku mi tlhela mi hi tlhelanyana kantsongo ka yona ku mi vula ku loko mina sweswiwani no va ni ri membara ya CPF a mugangeni swi ni veka ka xiyimo xa kahle xa ku ni ya thoriwa loko ku mintirho yin'wana yi va koho ku ve ni a hi nge swi koti ku tiko hinkwaro ri va membara ya CPF kumbe tiko hinkwaro ri va vanhu lava fambisaka swibukwani kumbe tiko hinkwaro ri va vanhu lava vandlaka va vula ku se swi ta ndlisa ku yini hi ku a hi hinkwenu hi nga ta kota ku va ka tikomiti leti swi vula ku hina hi nga ta tsandzeka ku va ka tikomiti a hi nga vi na ntirho
hi ku ya hi Chester na dokodela na khanselara loyi nga n'wi botha a landzelela milawu ya voho vafana valava na buti King George a ni n'wi siyini na yehe van'wanyana lava onhaku tiko ra ka Mandlakazi na Mbhekwana va tlhariheta na tindhuna leti vanhu loko munhu a ze a va ka CPS ne va ri loko ku ta ntirho va fanekele va n'wi hoxa laya ntirhweni buti Kharanga hi mhaka yi va ri hi fanekele a vuyeriwa ku wa hi tirhela la mugangeni a ni ko langiwa loko munhu veri hi swi ndla hi ku tsakela ka hina ku va swirho swa mihlangano leyi a hi swona so mina ni ve CPS malembe yo leha kwala mugangeni a ni zange ni nga ni ya nikiwa ntirho wa mahala va ku Mhani Khensani famba ya tirha ntirho wa mahala hi ku i le ka CPS sweswi ni vulavula loko ri xela midluvela hi Good Friday ku na n'wana loyi a nga pfinyiwa kwala mugangeni na khanselara mhaka leswi nga endleka va nga yi tivi ku voho va ringanga hi ku famba na miti leyi va famba va hloma va tshamile le kaya ka vona hi nga ngheni kwalano hi nga hlaseli munhu a hi hlaseleni mhaka hi nga ngheni kwalano swi nga ta mi tengisana ngopfu na n'wina sweswo mi nga ngheni kwalano mani ni kwate matirhelo lama va tirhaku woho a hi wona ya hi kwatisa ya ze ya hi hlundzukisa kambe a ni ha swi hluphi loko va nga tirhisona mi ka mi nga hava voti a hi swona na sweswi hi tsale papila hi lava ta vutisa masipala ku ri papila leri nga tsariwa ndzhaku ka mavhiki manharhu va kala ku va nga hi hlamuleki hi ku hi ri a ha va lavi ku voho va tirha hi nawu wa Chester na dokodela a va tirhi hi nawu wa vumbiwa bya tiko i mani mukhanselara wa n'wina mukhanselara Edward Verish Bodwana a hi vulavula hi tshama hi vulavula na vona hi vona hi nga tshama hi vulavula na vona kwala moyeni va ka va vulavula hi patu ra le Mbhekwana swi nga endleka ku ri voho okay swi nga endleka ku ri voho n'wi bava hi lulamiseleni yoho a va country list liya ya voho ya vurhobani ya vukungundzwani na va Chester va voho vanhu va thoriwa kahle a Dynamos ene ku nga chaviseriwi munhu va fanekela ku a tirha u fanekele a tirha i ti-rights ta yena ni mi twile Mhani Khensani swinene mi nga cinci xitata pheketa mi lava ni ni nga cinci bava ni yimele swono that's why na mavitani va chavi ku va boxa ni yimele swo ni mi twile mani hi sweswo mintsero Munghana Lonene FM va tisa tlhelo rin'wana leri ri nga koho loko kha hi langutaka timhaka mukhanselara ha mi kombela mina na n'wina ha bula a hi buleni hi kota ku lulamisa mhaka leyiwani hi kota ku twa ku va rila ku fika kwihi na n'we mi nga tshahiwa mavito va Chester va dokodela loko mi lava ku angola ha mi rhamba ma pfumeleriwa ku tisa tlhelo ra n'we ra mhaka ve ri n'wina hi n'we mi lawulaku kwalano ku lawula n'wina i swihehlo leswi va swi tisaka n'wina na n'wina ma pfumeleriwa ku va mi ta angola mi tisa tlhelo ra n'wina hi ndlela leyi le ka 015 297 1855 ta ri teka riqingho rero ndzaka lexi wo lava ku twa tlhelo ra wena ra mhaka Afrika wa vulavula hi laha hi nga kona 015 297 1855 a hi koti mingisero wa mina ku n'wangulo wihi ka mhaka yihi kumbe yini nga hi khoma hi sale timinete ta nkaye ivi kusuka kwalano hi huma so ku dzumba ra mina kwala ka Munghana Lonene FM 015 297 1855 un'wana hi loyi hlekaka hallo a he papa mi pfukele hi pfukele ngo vona kana hi pfukela khensa loko mi bela riqingho mi rini n'we yena hi loko lava ku seketela ka mhaka leyi va humaka yona mhani ya matholele ya la Mbhekwana mi le Mbhekwana na n'we ya na mina ni Mbhekwana yes ya yi le ku karhateni swinene khalanga hi ringetile ku tanihi vaakatiko tolweni ya zama ku vulavurisana na khansela hi va kombisa hi mhaka leya list leyi va vulavaka hi yona i ntiyiso list yi kona loko hi va kombisa hi list leya ku ri hikwalaho ka yini aka nkarhi lowu se ku lava ku sunguriwa ku tirha ku humelela list ya vanhu lava hi nga va tiveki ku nga ri vona lava va nga voteriwa le agirawundini a xikarhi ka vanhu va tiko hinkwavo ni byeleni la mi vula ku process ya ku thola le a Dynamos yi endliwini hi thole vanhu va hi 100 lava va fanelaka ku sungula na ntirho lowu se kambe kambe sweswi ku hume list yin'wana leyi nga na 20 wa vanhu lava ku kala ku nga ri vona lava va nga thoriwa laha girawundini hikokwalaho ka yini yi va 20 ku ri ku va mi thole 100 va ri lava va fanele ku va sungula na ntirho xivangelo a hi xi kumangi ringeteni ku vutisa ka khansela a va swi kotangi ku hi attenda se va te vona va busy ngopfu va ya tihon'wini se hi tsutsumela aka yin'wana ya switichi swa radio xa kwala kaya hi fika hi va hlamusela va fonela khansela va ringeta ku vulavula na vona va va kombisa leswaku vaakatiko va kona laha xitichini va le ku kombiseka swivilelo swa vona va va vutisa ku ri mi nga swi kota ku tsutsuma mi ta haleni na va ku va kaka va nga swi koti
so mfambisi wa xitichi aku ka vona aku maralani va ta na mhaka yo kombisa leswaku ku na vuthori lebyi va nga byi twisiseki bya vanhu va 20 lava la kombelaka leswaku va huma so lava ya va 100 lava a ku fanele ku ri vona va sungula ntirho so va va vutisa ku ma yi tiva mina va hetelele va hlamusela liya va yi hlamusela va nga hlamuli ku ri va yi tiva mara va hetelela va vuya kona aka mhaka liya a va vulavula hi yona mfambisi wa xitichi loko va hlamula va ku hawa se na swi twisisa ku mhaka leyi a ni vutisa yo hamba leswi mi nga laveki ku ni hlamula se na mi twisisa ku ri mi fikini ka yo ku komba ku ma yi tiva se va ku ni kombela ku n'wina va xitichi a mi na right ya ku ni vutisa leswi mi ni vutisaka swona humani ka sweswe mina ni ta vulavurisana na vanhu va mina se ni ta suka la mina ni ta ka vanhu va mina ni ya vulavula na vona so va xitichi va ku phela vanhu vaakatiko van'wina na vona kwala va swi kota ku fika na va ku kwalani ni ngeti ni kombela mi va byela va famba mina ni ta endla mithini ni ya vulavurisana na vona so hi vuye hi swi pfumelela sweswe hi pfumelela hi ku okay hi ta mi ringisa khansela hi ta tirha n'wena a va zangi va endla nchumu na hina tolo hi tlhele hi ya hlengeletana hi tlhela hi va fonela leswi va nga lo hi hlamula xona va hi hlamule ku ri vona va ta lunghisa na vona na cabinet ya vona so va vuye va hlangana va vulavula na valava va ri vana vona va hi 4-5 va vuya ka hina va hi hlamusela vona khansela va zangi va ta va ku khansela va ri va nge swi koti ku lunghisa mhaka leyi hi ku ku na vanhu lava xotaka vambirhi aka lava a va hlawuriwile ku yimela tiko se kusukela kwalani na namuntlha hi ya hlengeletana hi ringeta kombela khansela a va le ku teni ka hina se a hi swi tiku hi fanele hi hetelela hi teka xiboho xini lexi nga ta endla ku hi pfuneka i ncini xi endlaku mi jaha hi ku mi le ku hlengeletana ni masiku hinkwawo seni i ncini xi endlaku a wu jahi ya hi ku ri voho ntirho wa sungula a wu fanele wu sungule namuntlha hi ku hi leswi message wa vona na maphepha ya vona nga hi swona a wu fanele wu sungula namuntlha se a hi endlela ku ri kota ku lunghisa before lava ya va ko nga va ri vona va sungula lava nga vona entiyiso ene sweswi ku na xin'wana hi nga xi kuma na xona xa voice message wa vona khansela message lowu nga laha wu kombisa kahle ku ri matholele lama hinkwawo na lava va nga vanene aka lava va fanele va yimela tiko va humesiwaku laha ka ntlawa lowu wa vona va vulavula khansela va kombisa ku ri munhu loyi wo karhi na wo karhi va humesiwa hikwalaho ka ku va na ntiyiso a va swi lavi vanhu lavan'wana ku va va koho hi ku loko hi ringeta ku lava ku hoxa vanghana va hina va ala se hi swona swi endla ku hi va phuxela hansi se hi lero mhani lava vanhu lava va hlayaka swi komba swi ri na ntiyiso wo khomeka vona khansela a va swi hlangi hi mavito voice message hi na yoho loko ku ri ku na swin'wana va nga swi twisiseki hi nga mi nyika xivambu ni tekeleni nomboro yaleyo hi kota ku twa ku ni tekeleni nomboro ya valavo hi kota ku twa ku swi endlisa ku yini hi ta kota ku vona ku hi yisa ku yini amahlweni mingisera munghana swa tika ngopfungopfu loko hi ri ka xiyimo lexi xa vukali bya mintirho ya kala un'wana na un'wana lava ku tirha kambe loko a ho ringeta ku kumbexani loko swi koteka hi olovisela swilo man kholangani ro hala river plats hala ka vo patu ku hava kasi masipala wu khurhela vanhu va njhani hi kombela ku pfuni ha swi twa Victor wa mina hela nkarhi lowu wa nongonoko hi woho laha hi vulavulaka hi timhaka ta swihi kumbe swihi leswi khumbaka n'we tani hi vaaki mingiselo wa Munghana Lonene FM makumenharhu timinete ntsene ku hi salele timinete ta tinharhu ku va hi fika makume hi hetisela hi lava nhleka khala nga mjanga i pfukile mjani boti wa mina ntsengwana ahe papa ku nga khale man a ni nto kwa mi a xitsikeni mi angula vukwini msangwana khala nga masiku no maka ka Jilongo ka tikukulu ra madusane kulukumba nga nghena laha ka Jilongo kha valava timhaka ta mati vula swona ka Jilongo ku na tindhawu timbirhi ku na muganga yimbirhi yes ku na new stand na ti-old stand then 5 years leyi nga hundza amahuma a new stand ma nga ha huma a ti-old stand then vanhu a va khandziya lexiwani xa xikotiri va japela ku ya new stand va va khegula and a ti-old stand ku tshama khegula stand ni swi tiva sweswo then sweswiwani a ma huma tika the whole village ya Jilongo village laha swi vulaka ku vakhegulu na vona va fanele va humesa mali leyi va yi kumaka ya grant va hakela timovha leti tikaku mati kwalaha tikweni leti ti yaka le a xinkobyani lexiya a bobomini yes yani ala ku nyika vitira ni vone mi tshama ku ri hlaka loya ti yaka bobomini then hleketa it's less than 5 kilos ya bobomini
mara 5 kilos yi tele ngopfu loko munhu a ka famba hi wheelbarrow a ri mukhegula a dyuhalile swi vula yini na me then like mo ni nga heti karhi ku vulavula ni ku hi kombela mi hi vitanela vayimeri va swa mati ehansi ka masipala wa ka Malamulele wa khonisa vanhu ku va ta angula hi va vutisa swivutiso va kota ku hi angula hi vuheri ku n'wina mi nge koti ku hi hlamula ku mi swi tivini enteyisi se kombela mi hi lavela vanhu valava hi ta kota ku eneleketeka na hinavo ni hleketa ku hi fanele hi kunguhata ku va hi kuma hinkwavo va ri vambirhi na va le Vhembe hi ku Vhembe yi rhwalaka vutihlamuleri bya ku yisa mati ka vaaki ivi masipala wu vona ku tindhawu leti le miganga yi fikeleriwa hi ndlela leyi lava va tisa bulk masipala wu vona miganga so ni mi khenseni buti wa mina hlayisekani hi ta twa ku swindisa ku yini inkomo sweswo mingisero Munghana Lonene FM i fikisa swiswomakomu ka nongonoko dzumba na mina wu landzelaka Afrika Wa Vulavula a humerisiwe hi Morgan Chivambo ni khalanga Pet Mathebula